Ujan. Oke, nan lain. Coba beli kain dah. Belum dah? Lah, lah. Antuak, antuak, lalok, Cak. Balik. Lalok. Bawa lah. Nah, kalau abang ni sempat buek nyo selendang. Sebenarnya kalau pandai nak sepasang bueknyo, nyo buek lendang, apo jadi bueknyo, kadang kan bisa sampai piti nak. Iyo, sama. Misalnya buek kodek. Iyo, buek selendang, buek selendang. Tu kalau capek-capek nyo, sapiti capek tu. Kalau ni memang kurang tahu jo ni kan, ni urang lua kan. Jadi ciek tahu jo. Ma dari nenek dulu. Turun-temurun lah gitu dah. Nyo teliti. Dulu kain ko kurang saketek leba kurang nyo. Dia di baliak ni liek kain ko. Kalau istilahnyo, sehari sehelai benang, setahun selembar kain. Ndak, Bu. Yang dibawa sama si Fadli kan, yang ka itu. Iya, itu, ndak lah. Iyo, kita sapanjang ni baca lo inyo kan, dek tahu aku dia. Jadi kini tu, deh. Kini tu nan dituju kamari ko mah. Manjapik salendang, karena jambuannyo ari tu alun ado. Takana dek nenek. Ah, nan iko lah pesan. Lah ado pesanannyo Judah tu. Di Desember nanti janji. Desember nanti sudahnyo. Cik, Gusti ari tu lah dimulai. Kan baju anu, cik, baju pangulu, cik. Sastel. Iko, cik. Baju pangulu. Kan nan bagala Datuak Batujuah. Datuak Tujuah. Ah, di awak pulo nan awak pikiakan, itu tu sarahan ka si Gusti. Iya. Betul. Ah, iya. Ah, guntiang kain, nyo kan balapah. Ya. Ah, kalau kain nan sameter tu dibuek sarawa, dibuek baju, dak amuah diguntiang. Oh. Apabilo diguntiang, nyo rarak. Iyo, iyo tibonyo songket ko dipandai sikek, lah saisuak, ndak bisa nenek mancuritokan. Sabab mangko baitu, 200, 300 taun nan lalu, ado kain tu, tu. Urang pandai sikek nan mambuek. Satahu Ibu Aji, songket ko lah mandasar di pandai sikek ko, mandasarnyo yang aslinyo pandai sikek ko lah. Kalau umpamonyo kecamatan-kecamatan lain-lain kok Sangka gitu-gitu dah, pernah juo batanun, tapi nan antiknyo pandai sikek ko dapek namo. Kalau di, ado urang manjua-jua kain-kain anu tu, banyak nan dijua urang tu kain-kain risuak tu. Lah caia, lah rarak. Tapi itu antah dari pandai sikek, antah dari ma, nenek bali tu. Ah, kalau nan buatan pandai sikek, nan dari pandai sikek, nenek, nenek, nenek dari si nenek ko bana. Lah 200 taun tu urang. Kalau songket ko, awak lah karajinan tiok-tiok daerah awak lah ado. Dari nenek-nenek awak, Koto Gadang nyo ado suji, awak songket. Jadi lah sajak dulu nyo ado songket awak ko. Tu curito induak awak, yo. Urang Balando kan tournee, namonyo tu. Tournee, urang anu tu si, ka kampuang-kampuang, ka sagalo-galo. Datangnyo ka Pandai Sikek ko. Nyo cari, nyo mintak ka apo, ka urang kampuang ko, kain nan lah siap, nan lah apo, jo ukiran. Tajualah kain nenek tu. Nenek dari si nenek ko, ha, 6 rupiah ameh. Sabab mambueknyo tu mangkaunyo ko haluih, haluih dari nan kini ko, haluih dan banyak manganduang ameh. Iko lah 200 tahun ko. Umuanyo ko kain ko. Barangkali lah labiah, barangkali. Masih kayak biasa, kayak baru. Nah, ko tak tingkuluak ko. Untuak tingkuluak ko. Balipek ko bantu nah. Balipek ko, ha. Mancari-cari kain bangko ko. Basadikik kami jo turis ko manunyo. Ha, ha. Iko barani awak manyabuik 500 lah ko. 500 tahun, Nek? Iyo, ha. Tapi nan kain awak tu di ma ko lah ndak basuo. Masih rancak juo. Makaunyo kan bakilek ko, ha. Makaunyo labiah halus pado makau kini ko. Kalau di urang tampak di nenek bamasuakan dalam talang. Talang tu apo tu? Bambu, bambu, tapi indak sarupo bambu di awak ko tu ado. Pipih, nyo nan dipakai urang untuak buek lamang. Kan mipih anunyo tu. Urang buek lamang kan mipih. Batuangnyo. Iyo, batuangnyo tu. Ha, buek batu-batu basumbek jo kayu. Tantu di nenek tampak urang manyimpan anu. Lintingan tu, tapi urang dari pulau tu kan Malaysia, satu taruih ka ateh, anu, muntun. Di dalam anu kan ado tu, dalam gambar. Oh, ndak urang Cino doh, urang Asia juo, urang anu juo. Cino kan Asia juo. Iyo, Cino Asia juo. Ndak, ka ateh saketek, Thailand. Dalam anu kan ado tu, dalam. Jadi kabanyo dari daerah sinan tu? Iyo, dari daerah situ tu, tapi yo, selentingan urang mangecek ka nenek anu. Sekitar 20 tahun. Labiah 20 tahun. Di Tanjuang. Di tampek kayak sanggar tanun juo. Khusus untuk urang baraja batanun. Bara lamo, Bu? Baraja batanun. Bara, 2 bulan je. Kalau baraja partamo, iyo pakai saripati namonyo. Pakai bareh, pakai siriah. Iyo, namonyo kamentong-entong banang ketek-ketek, lah sisuak lah model itu, dinyo pakai saripati, dinyo namonyo. Mungkin bareh, satu siriah. Kayak urang dulu tu, siriah tu daun apo tu? Pakai siriah, pakai bareh, tu latakan pitih. Tu juo nyo syaratnyo. Malah dicubo dek kawan-kawan, iyo dicubo-cubo, urang tu ndak ado saripati namonyo. Indak bisa-bisa nyo dapek-dapeknyo. Sarato ndak bisa nyo dapeknyo, artinyo karang ka mato pai nyo. Tu iyo lah. Sabab itu ko, awaknyo ko dek sangaik Ayah maajakan kalau ndak tanang pikiran, kalau ndak tanang pikiran urang nan maaja, indak sanang pulo urang si murik cako. Iyo ndak amuah doh, manangih sajo nyo sadang batanun tu. Baru ka duduak sajo nyo lah manangih. Urang lah malapak-lapak batua nah. Dinyo ndak amuah, ndak tantu nan ka dikarajokannyo. Kalau nyo ndak baraja pakai sarek tu, kalau anak-anak ko yo. Itulah, ndak tahu doh. Memang pandai sih surang kan, ndak tahu sarek ke doh, ndak lai, tu lai ndak baa sampai kini awak doh kan. Kecek urang kalau ndak basarek tu capek apo mato kanai atau baa lah yo. Tapi lai, insya Allah ndak baa doh. Memang kok mitos sakali pakai sarek tu. Ciek lai, tapi itu sabananyo dalam agamo ndak buliah tu doh. Ndak buliah diajan kalua. Tapi iyo, aruah, iyo bapakai. Kalau baajan kalua ka nagari lain, urang nan si guru cako amburadul jadinyo. Itu tu sumpahnyo sacaro ndak tertulis. Tapi yang awak baco nan tertulis, ya, nan maambiak contoh nan sudah-sudah, siapapun yang manunjukkan tanun ko kalua, hasilnyo pun ndak manjaminnyo di lua, nan urang tu macam-macam sajo dapeknyo musibah. Babagai-bagai sajo nan kandak nan, yo nampak lah kalau urang tu nan, urang Pandai Sikik nan lah berkhianat manunjukkan songket ko kalua, yo ndak bertahan nyo doh. Dulu, Bu Haji, songket ko diambiak untuak suatu dilindungi oleh pangulu nan puluah, ketua adat pangulu nan puluah, diikek kabeknyo di pangulu nan puluah dulu. Ha, siapapun yang manunjukkan tanun ko kalua, akan dibuang manuruik adat. Tu tarutamo kan di antaro tu, dek ini nan lah barkhianat, memang nyo langsuang kan dibuang sacaro adat di Pandai Sikik ko, tak jadi warga Pandai Sikik lai kan itu. Iya. Tapi adatnyo. Tapi kan anu tu malangga agamo tu, pangatahuan ko diajakan kalua. Tapi barangkali, tapi ndak jadi lah dari nenek ah. Tapi iyo ado bakasan. Mungkin ado ndak dulu kejadian? Eh? Ado ndak dulu kejadian itu? Ado ndak urang yang maajan kalua? Ado nan maajan kalua. Oh, di rumahnyo anu, ndak salasai. Oh, itu tu kan sabananyo kan dari batu iyo memang lah buliah lah. Atau nenek-nenek wak dulu tu pasumpahan zaman dahulu gitu nah. Tibonyo kan iko ko kampia bareh awak, kalau awak ajan ka urang tu banyak urang pandai. Iko ko kan untuak maningkatkan ekonomi awak di kampuang siko. Kalau banyak lo urang lain pandai, berarti kan awak lah bagi-bagi lo ka urang, tibonyo gitu lah. Jadi kalau awak samato Pandai Sikik, yang pandai kan untuak awak-awak di Pandai Sikik. Tapi kini lah banyak urang maaja kalua. Lah banyak maksudnyo, lah bocor gitu. Iyo lah bocor lah, ado urang maaja di lua gitu kan. Diaja emang kayak di Alaban lah, ado urang maaja, urang awak juo yang maaja di situ. Kok bisa kayak gitu, Bu? Iyo, iyo gitulah urang, namonyo urang pingin kayo surang gitu. Kalau di siko nyo, iyo, maklumlah manusia ya pingin kayo surang, tapi bukannyo wak, baa namo tu yo, kebanyakan lah urang yang maaja ka urang lain, kan urang si Pandai Sikik jo kan, tapi diajanyo ka urang lain, iduiknyo ndak, batu kayonyo tu ndak lamo gitu loh. Kayak urang yang maaja ka Alaban tu kan, maningganyo pun ndak wajar. Bapak Haji tahu tu istilah. Nyo setelah permintaan ko ndak terpenuhi di Pandai Sikik, Bapak Haji pernah jadi anak buah si Nuni ko dulu. Banyaknyo permintaan nan masuak ka bos-bos ko, ka bos-bos ko, sehinggo bos-bos ko manjadi anak pengrajin Pandai Sikik ko sabananyo laris manis. Satu songket ko bisa urang barampek mambali. Pitih nyo agiahkan ka urang pengrajin. Jadi, anak pengrajin ko, ndak nyo lai tantu ndak nyamuah jo indak sambang tu, indak sambang iko mambali umpamonyo 500. Nan iko ko amuah bali 700. Amuah ampek gai. Jadi itulah masalahnyo tenun iko, dek kesalnyo maambiak pengrajin dari Pandai Sikik ko, dek banyak permintaan dak terpenuhi, nyo malempar kalua. Nyo tunjuakkan urang Laban, urang Payakumbuah. Dengan dicegah ndak namuah, di pangulu-pangulu nan puluah dipanggia, dicegah ndak namuah, sagalo macam ndak namuah. Jadi nekatnyo, yo nekatnyo, nyo tunjuakkan kalua, ndak lamo doh. Ha, itu nan tajadi dinyo. Itulah namo Pandai Sikik ko lah nan nyo ambiak di urang. Sajak dahulu lai urang perindustrian tu pernah itu dibantu di perindustrian. Pernah kami antakan, Bu. Indak bisa tenaga kerja di Pandai Sikik ko, indak bisa dijamin tu. Biko surang butuh, urang biko inyo bermain. Namonyo ilmu kan harus dikembangkan. Inyo ditunjangnyo di urang perindustrian, urang perindustrian lah mangawanan. Jadi dakeknyo jo urang perindustrian, terbuangnyo di kampuangnyo. Itu di Pandai Sikik ko. Wah, sampai maningga. Ndak elok juo nyo ro itu, ah. Jadi, gua memang mungkin berlaku jo sumpahan nenek moyang awak dulu. Nyo ndak bisa diajan, ndak buliah diajan ka urang lain. Jadi, kalau urang malanggar, mungkin nyo tarimo se lah akibatnyo. Banyak kayak gitu nyo. Cilok Tek Nuni yang dakek masajik tu kan, maaja hancua rumah kan, diadoan urang. Sampai anak pun kini ndak talok pulang kampuang. Nyo ndak anu lah, elok. Kini kan lah diciplaknyo di urang Laban. Tapi yang asli ka Pandai Sikik jo dicari urang. Banyak ciplakan tu. Oh, banyak lah diciplaknyo di urang Laban. Tapi nan songket Laban tu, indak sarancak songket Pandai Sikik. Urang Laban tu ndak kayak urang Pandai Sikik doh, nyo caro manjua kainnyo. Kalau awak di Pandai Sikik kan urang mancari kamari kan. Mungkin lah rasaki urang siko. Urang lua kamari pai mancari. Kalau Laban tu kainnyo kayak kain meteran, dio nyonyong ka urang, siang ka maambiak. Ado yang pernah ka siko otonyo, dibaok saoto, kain Laban tu, piliahlah, lah ma katuju ambiak. Kalau ndak katuju, ndak diambiak. Berarti kan lah obralan tibonyo kain tu. Pernah nyo mancilok kain Laban tu, babulu tapinyo, kusa ndak rapi tu. Nyo ado rasionyo kan, supayo tapi rapi. Itu yang ndak dianuan urang. Jadi, katahuan kalau di Pasar Bukittinggi tu, ma yang kain Pandai Sikik, ma kain Laban tu katahuan. Tapi ado juo urang lua, nyo di siko, tu nenek bana nama tu. Samulo gadihnyo di siko, sudah tu, basuamikan urang di siko pulo. Nyo ndak urang Pandai Sikik ko doh. Nyo jo nenek lah batahun-tahun. Sampai nyo lah gadih, lah gadang, basuami, suaminyo urang Pandai Sikik pulo, mambuek rumah di Pandai Sikik pulo. Ini dijapuiknyo dulu, ini asa lah dari Lubuak Aluang kan. Tu, tibolah uni di siko, namonyo uni ndak mampu lah kan, ndak ado ayah, amak ibu lai kan. Jadi, diangkeklah dek nenek ko dari rumahnyo kan. Pokoknyo tugas sadonyo ado. Cuci, pokoknyo masak tu maladani tamu di ateh tu, sarato turis bisa uni kan dulu kan. Jadi lah pokoknyo lah mantap lo rasonyo lah, udah tu, pokoknyo sado tugas di rumah tu bisa uni ngarajoan. Termasuk mambuek kredit card ko gai bisa uni dulu kan. Datang tamu jua bali dah bisa kan. Anak ibu sendiri kan nyo datuak anak ibu yang punyo tu. Bentun inyo. Nah, Wani, jan caliak lo matanon baraja lo, cek. Lah iyo ka berang, cuman, baa lo lah nyo ka berang kan, nyo misalnyo kan lah termasuk adiaknyo juo lah kan. Cuman nyo berang adi tu nyo, ko pulo wak. Ndak ado baraja do tuan nyo, ko cek caliak nyo, cek. Kan wak cek caliak nyo kan baraja lo kan. Jan baraja lo, cek. Ko wak pulo bekoh ko cek nyo kan. Kan ado rumah dakek masajik tu kan termasuk urang maraja matanon kalua kan, berang urang kan, runtuah rumah tu kini kan. Nah, tu. Terus, sampai tu tahu bana tu. Yo, mulai kamari kan umur 15 tahun. Tu kan mula-mula tu, tu cek caliak kan disuruah ibu, "Ambiak banang iko," cek nyo. Tu lah awak ambiak. Tu cek caliak, langsung cek caliak tu lah. Setahun sudah tu bisa. Cuman satahun sudah tu, ndak lansuang naiak tanun lah urang sadang heboh-heboh apo tu kan. Ndak buliah baraja tanun urang lua. Jadi takuik lo awak naiak patat banda ko kan. Nah, jadi sudah tu, oh, tu ndak ado urang baru awak naiak, cilok-cilok lah namo iko kan. Tapi urang tahu, urang karyawan di rumah tanun tu tahu. Nah, agak dah, tadi lah. Dulu iyo, sakatu heboh-heboh urang baraja tanun ndak buliah tu kan. Iyo, takuik awak. Kalau kini ko ndak takuik lah. Awak lah usah miwak urang siko kan. Tamasuak dunsanak ibu tu kan. Apo nan ka diberang urang, awak ka mancari pitih kan untuak mancari untuak kaluarga awak siko, yo kan. Ndak diangkuik ka Lubuak Aluang doh. Kok diangkuik ka Lubuak Aluang, dipalajari lo di urang Lubuak Aluang, awak ajahan kan, ayo berang urang.